Prezidente Repúblika husu Governu no Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu verifika didi'ak lista veteranus tinan 2009, nune'e labele hamosu veteranus falsu. Lista veteranus rejistadu tinan 2009 Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, válida no publika ona iha loron 15 fulan ne'e, iha kada postu no portál Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál. Maibé lista veteranus ne'e hamosu preokupasaun oioin husi públiku, tanba konsidera lista editál ne'ebé fó sai la tuir servisu ne'ebé mak halo iha tempu rezisténsia, no mós balun konsidera idade ki'ik. Haree ba preokupasaun hirak ne'e, Prezidente Repúblika husu Komisaun Verifikasaun atu haree didi'ak lista ne'e atu labele hamosu veteranus falsu. Tuir Ramos Horta, sema hotu veteranus maka sei hamenus valór no importánsia husi veteranus ne'e rasik. Polémika ne'e kleur ona, sempre iha debate veteranu loloos, veteranu jenuínu, veteranu falsu, balun la, ne'e loos buat ida foun, sempre. I normál, ne'e, i mezmu, ne'e, ha'u komprende sira be dala ruma bosok, ne'e. Tanba koitadu, kuandu kiak, ne'e, ó buka oportunidade hotu-hotu para hetan priviléjiu ruma. Ne'e, mas ne'e komisaun nia servisu para korrije, retifika, se lae, ne'e sira be veteranu duni, maka hanesan ne'e lakon fali. I esa ita buat hotu-hotu veteranu, entaun ne'e hatún ona, diminui ona be nivel importánsia veteranu nian. Veteranu sira be hanesan Lere, Falur, Sabika, maun boot Xanana, sira-ne'e veteranu duni. Sira seluk lae. Ne'e normál. Ha'u-nia bei-oan loos veteranu. Ha'u-nia oan mós loos veteranu. Antes ne'e mós, Governu liuhusi Ministru Kombatentes Libertasaun Nasionál fó ona tempu loron 60 ba públiku hodi hato'o reklamasaun liuhusi Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál iha kada munisípiu, kona-ba fallansu sira no mós ba indivíduu hirak ne'ebé konsidera la merese hetan rekoñesimentu husi Estadu. Ekipa kobertura, GMN.